La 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 la. O le polokalama o le taulogologo, faasalalau atu i le Ofisa Tutotonu o le Siufofoga o le Taeao Fou i le Aitele i Long Beach, le itumalo o Los Angeles. Ia o tulaga masani i lea vaiaso ma lea vaiaso. O le polokalama lava e taumafai e tatou te fesootai ai ma faasoa faalautele lo o tatou iloa ia aemaise lo outou silafia, fausia ai le faamoemoe ma le faatuatua i lo tatou talitonu i lenei vaitau. Ia, o le vaitau o le faatalitali po o le vaitau ua taua e nisi o le au kerisiano, o le vaitau o le Ativeni po o le Etiveni, ia e fa ona Aso Sa. E amata lava ia Aso Sa e fa o le tatou faatalitali i le agaga o le faatuatua, le agaga o le faamoemoe i lona Aso Sa lona lua, le agaga o le olioli i lona Aso Sa lona tolu, le agaga o le alofa i le Aso Sa lona fa e pei ona mavae atu nei. O le tapenaga ia faale-faatuatua tatou le au kerisiano. Mea lea e ala ai ona faamumuina moli e fa, 3 moli e lanu violeta, ia e tasi le piniki, o le olioli lena, ia, ma le moli ogatotonu, ia ua taua o le moli o Keriso e faamumu ma tutuina i le toe sauniga o a tatou tapenaga, ia, i le po o le vaeluaga o le Kerisimasi. Mea lea ua ou filifilia ai le Salamo e 89 e aumai ai se upu faamafanafana mo i tatou aemaise tauaofiaga o le tatou tapenaga faale-faatuatua i lenei vaitau. Faapea lona faitauina ina o fuaiupu e 4. O le alofa mai o le Alii ou te pese ai lava e faavavau. Ou te faalio atu i lou gutu lou faamaoni i lea tupulaga ma lea tupulaga. Ua na ou faapea ane, e atinae le alofa e faavavau lava. O le lagi lava e faatumauina ai lou faamaoni. Ua maosia le feagaiga ma le na ou filifilia. Na ou tauto lava iā Tavita lau auauna. Ou te faatumauina lau fanau e faavavau lava. Ou te atinae foi lou nofoalii i lea tupulaga ma lea tupulaga. For the sake of younger generation that they may deny the full understanding of our Samoan diction or language, I will read in English version from the New Revised Version of the Bible. Hear the word of God from Psalm 89, verses 1 to 4. I will sing of your steadfast love, O Lord, forever. With my mouth I will proclaim your faithfulness to all generation. I declare that your steadfast love is established forever. Your faithfulness is as firm as the heavens. You said, I have made a covenant with my chosen one. I have sworn to my servant David, I will establish your steadfast forever and build your throne for all generations. Selah. Here ends the reading. The emphasis is on the word forever. I le gagana Samoa o le faavavau. O le faavavau o le Atua tatou te maua i ai le uiga o le olaga. Aua e amata ia te ia e faaiu foi ia te ia. O le folafolaga lea o lo o pese ai le faisalamo. The declaration of the steadfast love of God forever. Not only the love of God, but His faithfulness and is affirmed by the reality of heavens. Mea lea e ala ai ona pese le faisalamo ma faamanatu mai ia te i tatou le taua o le upu e faavavau. E faavavau le tatou pese, aua ua tatou mautinoa e faavavau le alofa o le Atua. E faavavau le tatou saili atu i le Atua, aua e faamaoni le faavavau o le Atua. Mea lea e tatou te tuutuulima ai, e le o so tatou malosi, a o le agalelei o le Atua mai lea tupulaga ma lea tupulaga. O le vaitau lenei ma lenei tausaga, e le o se vaitau faigofie. O le aso ananafi e taua o le aso o le solstice winter. O lona uiga, e pupuu itulā o le malamalama o le susulu o le la, ae tele itulā o le pogisa. Vaaiga lea faasaienisi i le taamilosaga ma le vaavaai i foafoaga loloto a le Atua. Ae ua talafeagai foi mo le tatou vaitau nei. O le vaitau o lo o tatou feagai ai ma lagona ua pei ua ufitia i le pogisa. A o le vaitau foi o lo o atagia mai lava le faamoemoe, pei o le faamai ua tatou feagai nei. E ui lava ina toatele maliliu, le gata i le atunuu nei o lo o matou i ai, aemaise lenei tafa o le lalolagi, a o le lalolagi atoa. A o lea lava e fetalai mai le Atua ma faamaoni e ala i le poto faasaienisi ma fomai ua tatou maua ai le togafiti o le faamai. Ua omai faatasi la mea ia e lua. Ae le mafai la ona faavaivai ai lo tatou faatuatua ma le talitonu i le Atua. Aua e alu aso, sau aso. Tatou toe foi i le tulaga masani ma tatou ioeina ai, e faamaoni lava le Atua e faavavau. Fesili mai lea o tupulaga fou latou te le i molimauina lenei vaitau, ona tatou faamatala atu lea i ai. E faavavau le alofa ma le faamaoni o le Atua i lea tupulaga ma lea tupulaga. Ia aoga tatou faalogologo i le Salamo 89 ma ona fuaiupu e 4. Tapena ai tatou sauni atu mo le faamanatuina o le soifua mai o le tatou Alii i le po o le Kerisimasi. Tatou maua ai le lototetele, tatou ioeina ai le tumau o le alofa o le Atua ma Lona faamaoni mai lea tupulaga ma lea tupulaga. Ma o le mafuaaga lea tatou te pepese ai lava, e faavavau, e faavavau lava. Se i o tatou ifo ma tatalo. Le Atua o le alofa ma le faamaoni. Le Atua ua fai meaalofa i o matou tagata i le faatuatua. Ma foai mai le loto o le olioli, ina ia matou uumauina ai le Alii e, au Afioga Paia e sili lou latalata mai ia te i matou, nai lo matou iloa o lou faaali mai. Pei lava ona pese ai le taulealea Eperu i le Salamo sa matou faitauina ma faalogologo i ai. Faamanatu mai ai le faavavau lea o lou alofa ma lou faamaoni i lea tupulaga ma lea tupulaga ma lea tupulaga. Faamoemoe o lenei tauafiafi ma lou agalelei na taoaoina le soifua ma le ola, lea ua maua ai le avanoa. Ae tuu atu le tatalo i le faatauanau ma na lilo o lou agaga e alofagia le faamoemoe, tatalaina faitotoa o matou mafaufau ma faamalama o matou loto, ae e fetalai mai, ina ia loloto ai lo matou saili atu i lau afio. O i latou foi ua mafai ona fesootai mai, ia e faamanuia. Liligi atu ia te i latou le malamalama ma le tomai, matou te tufi taufao ai lou fetalai mai i lenei afiafi. Matou te faatoese i mea ua matou faaletonu ai, tagata ma lana, mea o lo o matou punonou ma nonofo ai, ia mamā ma magalo o matou faaletonu. Valaau i lau afio, agalelei, foaina lou filemu i le lalolagi atoa ona o le feagai ai lenei vaitau ma le malosi o le faamai. Fetalai mai pea lau afio ia te i matou uma, e te le o tuulafoai, a o lo o e agalelei ma faasoa mai tulaga o lo matou mafatia e ala i vailaau ma togafitiga ua ala mai e ala i au meaalofa i saienisi ma fomai. Matou maua le filemu, matou maua le olioli, matou maua le alofa, matou maua le faatuatua mai lau afio e matou te manuia ai. O lea la matou tatalo, e ala atu i le suafa pele o lou alo o Iesu Keriso ma lo matou Alii Faaola. Amene. Le fale o manu na fanau mai ai Iesu le faaola lo tatou Alii, fetu fepulafina sulu i ai, a o moe o ia i luga o vaovao. Na ifo ai manu e pei ua talia, le tupu mamalu lena valoia, na la le tama pei ua faalia, e le faaletonu o lona fiafia. O lau tatalo Alii e Iesu, ina afio mai a tamafuta pea, ia faamanuia le fanau atoa o lou soifua o lou ola lea, o lou soifua o lou ola lea. O lou soifua o lou ola lea. E talitonu o lea ua mua i lagi le feau ma le fetutai matagi pei ona tapena ai e le susuga i le faafeagaiga, taitai o le tatou polokalame, le susuga i le Peresetene Sepulona Tanuvasa, ia e na te ave le faamua, a o le tatou faafetai e tatou te sii faatasi i le Atua, ia ona o lona agalelei faasoa i lo outou soifua a o so matou ola. O lea ua tatou i le vaiaso lona lua, aso lona tolu o lenei vaiaso feagai ma le faamanatuina e le lalolagi ma i latou uma o e talitonu i le fanau mai o le pepe fou, ia, pepe na te faaolaina le lalolagi. Ia, o lea ua tatou i ai i nai toe aso, toe lua pe toe tolu, ia ona tatou aulia loa lea ma le manuia. O le aso ua faamanatuina e le lalolagi e tatou te talitonuina o Iesu lava ia na fanau i le aso. Ia, e pei o le auga lena ma le faamoemoe, ioe, ia, e matou te momoli atu ai le agaga faafetai Samoa, matou te faatalofa atu ai i le suafa manumalo o Keriso, fai ai au ma sui ma fofoga taumolimoli o le susuga i le faafeagaiga, ia e ma te faatalofa atu ai i le tatou polokalame masani ua taua o le taulogologo i aso lua o le vaiaso i vaiaso taitasi. Ia, a o avatu le agaga faafetai, ia, e i le Atua lona lava viiga, e pei ona tatou taumafai lava, ioe, o le fatu e na totoe o outou tuaa ma ni o tatou matua, ma le oo atu o le feau, ioe, a le Atua e tauala i ana misionale ma i latou na avatua le talalelei, ia, o fea le mea e agai i ai le tagata Samoa? E leai lava se isi mea e faamuamua, pe faalelalolagi, pe faasalimausau, pe po o siva, o pese, o a ituaiga mea e masani ai lo tatou atunuu, o le fatu lava ia na toto e muamua ave le viiga o le Atua. Ia faapena se lagona o lenei tautua, matou te faatalofa atu ai Samoa ia te oe i le suafa lea, ioe, manumalo, ua tatou manumalo faatasi ai. Alo maia, ia, a i ai foi ni au fesili, i ai foi, ioe, pei ona fai atu, o lenei lava polokalame matou te le o fai atua i luga o se poto faaletagata. E faalagolago mea uma i le agaga o le Atua, ua na o Ia e atoa ia te Ia lona finagalo, leai se isi o tatou, ioe, e atoa i ai. E moomia la tatou tatalo mai lau ato ponapona, tatou faasoa faatasi, ae aua le faumalo. Ioe, e pei e faapena uiga o lenei polokalame, e toe faatalofa atu ai ia, i le susuga i le faafeagaiga Sepulona Tanuvasa, ia ma sou vaivai i lenei aso. Manuia le tatou polokalame o lenei afiafi. Ai. Ia, o lena Samoa ua avatu le aao o le faatalofa o lenei polokalame, faaigoaina o le taulogologo i aso lua taitasi i le tafa o le lalolagi o lo o matou i ai, le aai tele i Long Beach, ia, ma le itumalo tele o Los Angeles i California i Saute. O le mataupu lava o lo o tulimatai, ia, e tusa ai ma le tusi faitau aso pei ona mulimuli ai le tatou polokalame o le Evangelia o Luka, lea sa amata i le vaiaso ua mavae. A tatou faitau totoa i ai i le valaauina o Maria ma le oo mai o Kapilielu, o le finagalo faitoatasi o le Atua, e pei ona saunoa atu le susuga i le aoao po o le faatonu o lenei alaleo, o le meafaigaluega totino a le Ekalesia o lo o i lalo o lana vaavaaiga, o le siufofoga o le taeao fou. O le alofa o le Atua, o i ina e amata ai le pese o le valaauina o Maria. O le agalelei o le Atua ia Maria na mafua ai. E le o se agavaa po o se maualuga o le talaga o lona gafa o Maria po o se isi lava itu. O le filifiliga faitoatasi a le Atua e faavae i Lona alofa ma Lona agalelei. O le mea lena e pepese ai pea le nisi o le au kerisiano i le pese lea i le valaauina o Maria, ona o le loloto o le alofa o le Atua. Ia, o le mataupu lona lua o lenei vaiaso, o faaauau pea le mataupu lona lua o le Evangelia o Luka, o lo o faamatala mai ai le soifua mai o le tatou Alii Faaola o Iesu Keriso. Ia, ma le oo atu i Petelehema, leaga o le aai e taua tele, e pei ona faitau le Salamo lea e fai mai o lana auauna o Tavita, leaga o le aai. Petelehema na faaigoa o le aai o Tavita na soifua ai le tupu Petelehema. O le mea lea e ala ai ona malaga mai i Nasareta i Kalileia, mamao. Faatoa foi atu lava Maria na alu e asi ia Elisapeta, o lona tausoga po o, ia, o Iuta mai o atumauga o Iuta, e mamao. Faatoa foi atu lava, lea foi ua toe omai. Aua o le tusina igoa o se vaega taua o le soifua ma le ola o le Malo o Roma ma le finagalo o le Malo. Ia lea ua toe malaga mai. E mataulia e 6 masina o le mai tagata o Elisapeta, ia, ae taunuu le folafolaga i le valaauina o Maria, o le a ua filifilia e le Atua. Filifiliga lea e faigata na tatou malamalama ai pe a tatou o ese i le vaai faale-faatuatua. Ia, o lona uiga, e soifua mai ia Ioane ia ua po ua 3 i le 4 masina o Maria. Foi Maria i Nasareta, ia, e fai ifo e oe le math, le faaopoopo ma le toesea o masina. O le 9 i le 10 masina ia maitaga o tina. Ia lea ua toe omai, mamao le ala na toe omai ai. E o i Peretelema mo le tusi na igoa. O le a ta le pese, ia foi mai loa lea, o le a tuu atu le tatou mataupu e fofogaina le susuga i le aoao. Mataupu e 2 fuaiupu 1 seia tau i le 20. Afai lava e lava le taimi, ia tatou te faaauau atu lava i vaega o totoe o le mataupu. Ia, ae usi maia lau faafofoga ia, ma lau faalogologo. Our newborn king to see. Ba-rum-bum-bum-bum. Ia. Want to know why running on the trail? Faamoemoe ua faanofo filemuina lou finagalo, au lagona, ia, lou loto ma lou mafaufau e ala i pese o le Kerisimasi o viiga lava i le Atua mo lenei vaitau. A o lea o le a faitauina e le Susuga i le Aoao le tusi e faatatau mo le tatou polokalame, ia, e pei ona fai atu, e aumai lava i le Tusi Faitau Aso, a lea e mulimuli ai Ekalesia i Amerika nei. O le Evangelio o Luka i lona mataupu e 2, le fuaiupu muamua e gata mai le fuaiupu e 20. Ia. O le faitauina o Afioga Paia a lo tatou Alii, ia e pei ona tolaulauina, Luka e 2, fai si umi o le faitauga, ioe, ae lelei lava le tatou faitau faatasi pe a o i ai sau tusi. Amata lau faitau mai le fuaiupu muamua, amata mai le 20. O aso lava ia na oo mai ai le poloaiga a Kaisara Aukuso ia tusia uma ai le lalolagi. Na faia lenei uluai tusiga ina o pule Kurenio i Suria. Ua o uma atu foi i latou ia tusia, e taitasi i lana lava aai. Ua alu ae foi Iosefa mai Kalilaia, mai le aai o Nasareta, iā Iutaia i le aai a Tavita. Ua igoa iā Peteleema, auā o le aiga ia ma le gafa o Tavita. Ia tusia faatasi ma Maria o le sa faufautane ia te ia, ua tō o ia, sa i ai i laua, ona o lea i ona pō e fanau ai o ia. Ua fanau e ia lana tama ulumatua, ua ia ʻaui iā te ia i le ie, ma faataoto iā te ia i le falemanu, auā latou te lē ofi i le fale e tali ai malo. Sa i le vao o lea nuu leoleo mamoe, sa nonofo ai ma leoleo pō i o latou lafu mamoe. Faauta foi, ua tu mai iā i latou le agelu a le Alii. Ua pupula faataliolio mai foi ia te i latou le pupula o le Alii, ua matuā fefefe ai lava i latou. Ona fai mai lea o le agelu ia te i latou, Aua tou te matatau, auā faauta, ou te aumai ia te outou le tala lelei o le olioli tele, e oo mai i le nuu uma. Auā o le aso nei ua fanau ai ia te outou le aai a Tavita le Faaola, o ia o Keriso le Alii. O le faailoga lenei ia te outou e iloa e outou le tama meamea ua ʻaui i le ie, o lo o taoto i le falemanu. Ona faafuasei lea ona faatasi mai mo le agelu o au mai le lagi e toatele, ua vivii i le Atua, ua faapea ane, O le viiga i le Atua i mea aupito luga, ma le manuia i le lalolagi i tagata ua alofagia e ia. Ua oo i le lagi i agelu sa iā i latou, ona fetautalatalaai lea o leoleo mamoe. Inā tatou o ia i Peteleema, tatou te vaavaai i lenei mea ua faia, ua faailoa mai ia te i tatou e le Alii. Ua latou faataalise atu, ona maua lea e Maria ma Iosefa, ona maua lea o Maria ma Iosefa ma le tama meamea o taoto i le falemanu. Ua latou iloa, ona latou faailoa ai lea o le upu na taua mai ia te i latou i lea tama. I lea tama. O i latou uma e na faalogo ai, ua ofo i latou i mea ua taua mai ia te i latou e leoleo mamoe. A o Maria ua taofi ia upu uma, ua mafaufau ia i lona loto, ona foi mai lea o leoleo mamoe, o vivii ma faafetai i le Atua, ona o mea uma ua latou faalogo ai ma vaai i ai, pei ona taua mai ia te i latou. Ia, faamanuia mai le Atua i le faitauina o ana Afioga Paia, nei o faavavau. Amene. Ai. Ia, e lua evagalia e maua ai le tala le soifua mai o le tatou Alii. O le evagalia o Mataio, ia, ma le evagalia o Luka. E ao ina tatou malamalama i le faamatalaina o le evagalia lenei, o ai le tusitala, O mafua na mafua i le a ona tusi a o ai o lo o tusi atu i ai. Ia e tele manatu, ae manaia le lava ia le tulaga o le faataotoina e Luka o ana tusitusiga. Fai mai le mataupu muamua, o i e tatou te iloa ai le loloto o le o le o le agaga po o le mafaufau o le tusitala. Fai mai le ia upu e amata ai le Evagelia a Luka, e toatele ua taumafai ona tusi faasolo. O lona uiga e le tasi isi tusitala, o taumafai e tusi le tala lea, e toatele. I mea ua maea ona faia i o tatou luma. Toatele tagata o lo o taumafai e tusi le tala lea. Mea ua uma ona tutupu, o lona uiga o lea e nofo i i ae tepa i tua. Mea ua uma ona tutupu. Ona faapea mai lea o le fuaiupu lona lua, e faapei ona tuuina mai ia te i tatou e i latou na matamata i ai. O lona uiga o tala na tuutuulima mai e i latou na molimauina, o e na feoai ma Iesu po o eyewitnesses. O le tala lea. O le mea lea ua ou manatu ai, ona ua ou matuā sue i mea uma, mea uma lava talu le amataga. O lona uiga, e le i faatamala ia le tusitala. Sa matuā suesue i tulaga o tala, na tuutuutaliga ma faalogo i ai, aemaise i latou o e na feoai ma Iesu, pei o le au aposetolo, ia ma e na sosoo atu ai, pei foi la o Luka. E le o se galuega na nofonofo lava Luka faamaumau. E i ai le mafuaaga, na matua sailiili suesue ona faamaumau lea o lana tala. Na mafua i se ana faamaumau? Mai le fuaiupu 3, o le mea lea ua ou manatu ai, ona ua ou matua sue i mea uma lava talu le amataga, ou te tusi faasolo atu ia te oe le alii e, Teofilo, ina ia e silafia le tonu o tala ua aoaoina ai oe. Silafia le tonu. O lona uiga e, o lea e taumate po o ai Teofilo. Tele lava ia manatunatuga o le au atamai ma le au popoto e uiga ia Teofilo. Nisi faapea Teofilo o le loia sa fesoasoani ia Paulo i ona faamasinoga. O isi e faapea mai e Teofilo e le o se tagata e toatasi, a o tagata uma o e talitonu ma faatuatua i le talalelei, o le uiga lena o le igoa Teofilo. O e alolofa i le Atua, o e alolofa i le Alii, the lover of God. O lona uiga o tagata uma lava ua latou talia le tala lea ma alolofa i le Alii, ia o le Teofilo lena, le isi na manatu. Tele manatu. A o le manatu e taua mo i tatou, o le mafuaaga ua faamaumauina ai. Afai la o Teofilo o le loia pei o le manatu o nisi o le au popoto, lelei. Afai o Teofilo o i latou uma o e alolofa i le Alii ma talia le talalelei, ia, ua lavea atu ai ma tatou. A o le taua lena o le tala. E faataua la i le vaai a Luka. E faataua i le vaai a Luka ia tagata uma. A mea lava tagata matitiva ma tuulafoaiina, faataua tina. Aua foi o tu ma agaifanua ia laueleele e le faaletaua ia tina, faataua i tala a Luka. E iloa i mea uma o lo o faamaumau e Luka. E iloa le talaga o le gafa, e iloa o le tele o vavega ma mea e tutupu i le va o Iesu ia ma e na talai atu i ai. O le eseesega lena o Luka ma Mataio. Ma i le tala lea sa tatou faalogo nei i ai i mataupu e lua, e le gata soifua mai le tatou Alii i le fale o manu, tatou masani ai i lea tala, ae e le i o le, e le i alu le savali i Ierusalema, e logo i se tagata i Ierusalema, i taitai o le nuu i Ierusalema. O na o Mataio e maua ai le tala lena. A ua sau le agelu, ua alu i tagata pito sili lava ona faatauvaa, o leoleo mamoe. E le o taua mai po o fea tonu le mea o lo o galulue ai ma vaavaai ai a latou lafu mamoe. E le o taua foi po o le a le toatele o agelu na omai e pepese. Na o le pau le upu lea ua aumai e toatele, o le au o agelu. Ona tulai lea ma o e vaai ma molimau le, pei o mea tetele ia e eseese ai ma le Evangelio o Mataio. Pei o Mataio e pei la o le fetu, o le fetu lea na pupula, na pupula i le mea na i ai le leoleo mamoe. O le fetu lea na pupula i le aumakoi, ia, o nuu ese, o tagata atamamai, na omai e saili. O le mea foi lea na aumai afi sao lava i le fale o le tupu, ae le faapena le manatu o Luka ma lana Evangelia. E pei o le tele lena o le eseesega. Ae taoto la Mataio, aumai pea Luka tatou te mafaufau i ai ma talanoa i ai, ia aua o le fomai. O le tagata atamai e i ai foi lona silafia i mataupu tau saienisi i ona vaitau. E le gata i lea, e le fesiligia lona atamai gagana. Aua e soifua mai Iesu, ia, o lo o fai tusitusiga ma faaaoga le gagana Aramaika o se vaega o le gagana Eperu. Ua faaliliu i ai tusitusiga o le feagaiga tuai. A o le gagana ia sa saili i ai ia upu ma le tomai o ia vaitaimi i le lalolagi, o le gagana Eleni. E ao ina e malamalama i le gagana Eleni. Mea foi la ia e faigata ai aua o uluai tusitusiga o le Feagaiga Fou, o le gagana Eleni sa taua i le vaiaso ua mavae. A o le tulai mai o le faigamalo a Kaisara, sui ai foi lea o le gagana e gagana ai le lalolagi i na ona po. E pei o tatou, a e le iloa le Igilisi ua faigata ona e fesootai ma tagata. Mea lea na sa fai atu ai se manatu, mea lea na ala ai ona faaliliu le Tusi Paia lea o le Vulgate e Jerome i le vaitausaga o le 4 century, o le 3 century, i le gagana Latina. Ia, o isi tala o Tusi Paia ma tusitusiga ia, aua e eseese le tulaga e tatau ona tatou malamalama i le gafa o pe faapefea ona tusitusi. Pe o pau o manu, ia, po o pau o laau, po o le a le tusitusiga sa tusitusi ai ia tusi. Seia oo ina maua le pepa, seia oo ina maua le mea lomatusi, seia oo ina matua tusi le Tusi Paia e pei ona foliga i nei ona po. Ia, seia oo ina faaliliu i gagana Siamani ma isi gagana, faapena foi Samoa. E faaliliu lava e nai misionare ma toeaiina le Tusi Paia a Samoa mai le gagana Eperu ma le gagana Eleni. E faapefea ona tatou iloa lea mea? E iloa le pese, aua o le isi lea mea e tuli ai le talafaasolopito. O la e pese ai lava le Ekalesia a le AMOSA latou, po o le Lotu Taiti po o le Faapotopotoga Kerisiano i nei ona po. O lalo o le talie, tafatafa o le fale vali, nofo ai misionare, ia ma tusi le Tusi Paia. A oo ina faasolo ifo le la i lalo, ia ona mei ese lea ma le paolo o le talia ae mei i le papa o misi. O la e tau mai lava e le pese a le LMS latou le faaliliuina o lana Tusi Paia. E leai se mea tatou te soona finau ai aua ua tofu lava le Ekalesia ma lana tusitusiga. Ae pei o le uluai Tusi Paia ia e laueleele o Samoa, nei le pese lea. Tafatafa o le falevali, i lalo o le talie, ia, o upu na e amata ai le faaliliuina o le Tusi Paia a le LMS. Ia o nai tala na e faalautele ai le tatou mataupu, ia ae le i agai atu loa i fesili ma tatou talatalanoa. Manaia, manaia le introduction, lau susuga i le feagaiga. Ia, leaga o le ta Tusi Faitau lea ua tali mataupu e lua. Ia. O le tagata lea e pei e afua, ia, lea o le a ta amata i le mea lea ua agai mai i nei le lalolagi, le census. A lea pei o le i la lea, lea faapea tatou i le census a Amerika se mea na amata nei i Amerika. A o i la lea e pei e, i uluai fuaiupu ia, lea e pei ua afua ai le faatonuga a le tamaloa lea o Augustino. E foi le tagata i lona aai, ia faamaumauina lona igoa. O le a le faamoemoe o le mea lea? Ia, manaia le fesili. E leai lava se eseesega o na ona aso ma nei ona po. O le faamoemoe ia iloa e Kaisara, ia, po o Kaisara Aukuso aua e tusa ai ma le Tala Faasolopito, fia malamalama le aofai o tagata. Tagata o lo o i lalo i lana pule. Aisea? Leaga o lafoga e faalagolago i ai le Malo. Yeah. Pei foi o tatou i nei. Lea tatou te pisa i tulaga o le fesoasoani lea ua leva ona tatau ona aumai. A lea faatoa pasia e le Congress. E la tatau ona oo i luma o le ua pasia foi e le e le e Senate. Toe a o le saini a le Peresetene. A o le fesili, o fea mai tupe ia ua toe aumai i tagata? O tupe o lafoga. Aua e leai se income a le Malo, o le income a le Malo o tax. Ae le o paleni foi ia tatou lafoga. E pei e tigaina lava nai tagata vaivai, ia a o le a feseetai le aualii malolosi e le o iloa pe fia a latou lafoga pei o le tala a le President, na o le 500 ea pe fia ea lana lafoga ae fai mai, mea na iloa ai lona poto ma lona atamai. E le totogia se la. E faapuupuu faapena. O le autu lava ia, e leai se Malo e mafai ona atiae e aunoa ma ona tagatanuu e ala i le lafoga. O le lafoga o le tupe lea e aumai e tagata e atiae ai. Mai, o le tapenaga la a Kaisara, e moni na mamafa i tagata Iutaia le lafoga, ae o la e galue ai le agaga o le Atua. Faafefea? O auala uma ia na tapena e Roma mo ana fitafita, lea na faaaoga e faasalalau ai le talalelei. Lea fai mai o auala uma lava e taunuu i Roma. All roads leads to Rome. O mea na sa le iloa i lena taimi. A o mea na na iloa mulimuli, ua faafaigofie ai ona feoai. Aua e le i faapea na, a le o le vaa, ia, o le savali. A ua malosi, ia, maua sau asini po o sau faalata po o sau fanua e te malaga ai, po o a maualuga lava lou tamaoaiga ua i ai lau chariot po o le nofoa faatavalevale e toso i solofanua. Ia, a le toatele o tagata, o le savali lava. Pei foi lava o le aposetolo o Paulo ma le au galulue i lena vaitaimi, sa savavali. A maua se vaa, ia ua manaia ua faafaigofie. Ia pei o auala lena, a o fea aumai tupe na fai ai auala ia? O lafoga. Pei o le ata lea na aumai e Amerika mai Siamani i le Tau Lona Lua o le Lalolagi. Mea ia e tau o Autobahn lea ua tau e tatou o le freeway. O atu vaavaai, saosaoa o le feoai o vaegaau a Siamani, tanks ma, ona o auala ia e leai ni moli e fai ai. Mataulia la tatou i Amerika o lena vaitaimi, sa faalagolago i train, foi mai loa, fai loa ma freeway. Ia ua atili ai le tele o tupe a Ford ma lana kamupani ma isi kamupani fai taavale. Ia ma le taimi lenei, ua le tasi se auala e feoai, vaalele, taavale afi, taavale e pei ona tatou iloa, vaa. Ia e faapena se ata o le mea lea. O le tele ma le lautele lena o le ata o le tusigaigoa. Pei foi o tatou i aso nei. Ia talosia o faitau uma tagata, aua o le mea lea na fai mai le folafolaga o le tusigaigoa. Pe te legal pe te, e le i uma au pepa pe te illegal, o le uiga o la e in the process. E le taulia le mea lena. Ae taulia le tusi o lou igoa ina ia iloa le aofai o tagata o nonofo i lea aai ma lea aai. Aisea? Aua e fua la i ai tupe o polokalame faasoa o le tamaoaiga. Ia pei e faapena. Te le iloa pe sa, te iloa sa maua e Iutaia se faasoa mai ia Roma i fale ma isi auala, ia ae le talitonu ai tagata Iutaia. Aua o le talitonu o Iutaia latou, na o na o le lotu lava, na o taulaga e ave i le malumalu, pau ia o taulaga. A o nisi taulaga e ave i nisi Malo, e leai la, o le mea lena aupito sili ona tetee ai. Ma o le isi lava lena mafuaaga na ala ai ona tau taua mulimuli a Iutaia ma Roma mulimuli ane. Pei o le vaitaimi lea o Luka, ma lana le malosi o le emperor lea, Roma. Yeah. Ia, o igoa foi la ia ta te faitau nei i ai, o igoa Roma. O le, o le, o le Caesar, ia, o Augustino, lea ke o Grinians. Ia, pei o, o igoa ia e faamatala mai le malosiaga na i ai le lalolagi i lea vaitaimi. Ioe, aua e mea na e taua ai le talafaasolopito. Aua e le faapea na o Roma na i ai sana kalena. Leai, sa i ai foi le kalena a Iutaia. Sa i ai le kalena a Aikupito. Sa i ai kalena a le lalolagi, e tofu lava le atunuu ma le kalena. A o le kalena lea, kalena lea a Kaisara. Kalena la lea ua faamalo. Lea ua tatou mulimuli ai nei. Ua toe faalelei atili e le lotu le kalena lea. Lea na, ona aisea, ua tele ma lautele le atamai. Ua iloa faitau le taamilosaga a le la ma le taamilosaga a le tatou paneta ma isi paneta. Mea foi lea ua uma ona tusi le laina i le ogatotonu o le paneta. Ekueta. Ioe, le ekueta, ia o luga ma lalo. Pei la o le mea lea na ou faitau nei i lau mataupu, o le winter solstice. E faatatau i le pole i matu, le northern hemisphere, e le o lalo. Matou le e taamilo, o le mea ua aoga ai tatou i nei aso. E ala i le geography ma le science. E tu le la ae taamilo ai le lalolagi. E taamilo foi la ma le, ma le la i lona taamilosaga e le iloa e tatou. E taamilo le la, taamilo, e taamimilo uma mea, mea na e iloa ai le, le matautia o le, o le malosi o lo o pulea le, ia kalave ma ave, o le puleaina o le tele o paneta ma le, ma le tatou paneta ma le la. Mea na lea e talitonu ai ia saienisi ma nisi o le toatele, e i ai le poto ma le atamai maoae na faataatia mea ia. E leai se mea na tupu fua. Nothing was happened by chance. This is all by design. A divine design. I le gagana lea faale-faatuatua. E le o se mea na te ia ua tupu. E tele lava la ia faataitaiga e faamatala ai ia, a o le mea lava lea tatou te iloa, ia me pei o le Salamo lea na ta faitau ai. Ia, o le vaaiga lena a le tagata faatuatua, o le tagata Iutaia, i le va ma le Atua. E faavavau. E faavavau le alofa o le Atua, e faavavau foi le viiga o le Atua. E faavavau ana feagaiga. E oo lava i tupulaga ma tupulaga e le mafai ona motu. Pei foi la tatou, tatou Samoa, tua i ai le lalolagi tele, tatou Samoa ma le mea na tatou tutupu mai ai, e le motu. E motu loa lona uiga ua i ai le faaletonu i lea tupulaga. E omai foi fai lotu i inei, o le tupulaga i le tupulaga. Si e le, e le, ti, e le faamatalaina e tatou augatupulaga e pei ona faamatala e le palagi. E faavae i luga o mea o le economy, e faavae i luga o mea o major events. E faamatala e tatou ia augatupulaga, lua, muamua, lua, tolu, fa. O e na muamua taunuu mai, o e na soifua i inei, o a latou fanau ma a latou fanau. Aisea? Leaga o totonu o Ekalesia ia e faamatala ai le mea lea, augatupulaga. Ae ese foi le faamatalaga a le lalolagi. Ese foi upu latou te faaaogaina e uiga i generation. E faatatau pe o le generation lenei o le technology. Ia, ese foi le upu e ave i ai i papalagi. O generation o le taimi o kaua, ese foi le upu e ave i ai e le tatou atunuu. Tatou atunuu Amerika. Ae ese foi le upu e ave tatou Samoa. E ua mai Amerika. E ave e augatupulaga. O te, ua e, e lelei sa tailo i ai ne te ua i ai nisi Samoa e mai fefeoai e le o ni lotu. Ae pei o lotu e faapotopoto ai Samoa. Pei o i e fausia ai o latou nuu. E le gata i latou talitonuga, a o le latou faatuatua. Po o le a lava le ituaiga, o i la e faitau ai a latou tupulaga. O e na muamua taunuu atiae, o e na soifua ai totonu, o faaauaua faapena ma faasolosolo mai faapena. Tasi le isi vaega taua lea pei e amata mai le fuaiupu e 3 e oo i le 7, o lo o faamatala e le gata nei mea o taxes ma nei mea o lafoga, e le o ni mea fou nei mea. Ia afua mai lava i le Tusi Paia i lona amataga, ia, ma le tatou agai mai i le 4 e agai i le 7. O le, pei o lea e taumafai Luka e faamatala mai i i, la sau i le vaega foi lea o le fesootaiga o feusuaiga. E afua ai ona... Ia, aua e, E a foi e pei o le, pei ona ou fai atu o le vaai a Luka. O le vaai pei tau faa, e fai sina loloto o le atamai o Luka leaga o le fomai. E tusa fomai i na ona po ma nei ona po, o fomai foi i na ona po, e tatau ona lava le atamai faafilosofia ma le atamai faasaienisi. E pei lava ona i ai na ona po, pei foi o tatou ona, e mea na e lautele ai ma manaia le molimau a Luka. E le o se tala faasolopito foi lea pei ona tatou masani ai i aso nei. A o le tala faasolopito lea, o le tala faasolopito e uiga i le fausiaina o le faatuatua o le tagata. Ia malamalama le tagata i le soifua fesootai o le tasi i le tasi, ia aemaise o le Atua. Ae ogatotonu ai la le talalelei lea. O le auala lea e mafai ona fesootai ai le tagata ma le tagata i se auala matagofie e ogatotonu ai le alofa o Iesu. E le mafai foi ona fesootai le tagata i le Atua e aunoa ma Iesu, le fesootaiga lea. Mea lea e ala ai ona aumai faapea le tala. E tofu lava le lalolagi ma ituaiga lotu ma latou tala e faamatala ai se tagata ua aumaia le ata o le Atua le vaaia ina ia mafai ona fesootai le tagata ma le Atua. O le mea lea na aumai i le amataga i le valaauina o Maria. O le toa a Maria e le isi toa a Iosefa. O upu lava ia o lea e tau mai e le tusi. E faamalumalu ifo le Agaga Paia, o lona uiga o mea uma e amata e le Atua o le Agaga Paia. E tupu ma e fanau mai ai Iesu. E le tuulafoaiina foi e le Agaga Paia, e pei o le tagata valaauina i lenei aso, i le lotu. O le valaau a le Atua e ala i le Agaga Paia, e le tuulafoaiina foi le tagata. So se tala a le Tusi Paia, e i ai lava le Atua i ma le tagata. Pei o le tala foi lele, e te le nofo toatasi, e te le toatasi, e te le lonely. Aisea? Leaga o le tagata e le lonely la na te iloa la i ai le Atua la te toalua. E fai mai loa le tagata ua lonely, ua galo ia te ia. Ua galo ia te ia le ogatotonu o lona olaga, o le Atua. So, pei o se fesoasoani atu lena. Manaia, manaia, o lea ua faagai mai le ta ta talanoa i le taimi talu ai le vaiaso lea na tea nei i le tala i le aotelega o le tala. Pei ua masani ai le lalolagi o le tala o le aso e fetufaai ai ma feave ai meaalofa, e faamagalo ai le isi i le isi. Ae manaia la ia te au le ta talanoaga i le vaiaso na tea nei, pei o le vaega lena o le tala e faigata ona talia e le tagata. O le oo mai o le pepe fou o le sau e feliuai le soifua ma le ola o le tagata. Ae faigata e tatou ona talia. E pei ua somalia ia tatou le nofonofo i luga, ae pei ua mumusu ifo i lalo. A o le uiga tonu lava la lena o le fanau mai lea, lea e tusa e taaofai atoa lava e si vai mea lena, le vaega foi lea o ta faitau i lenei taimi. Ia, aua e pei o le mea lena sa ta talanoa i le vaiaso, ua feliuai e le Atua mea masani ai le olaga o tagata Iutaia. Aua o Ierusalema ia o le ioimata o le o mea uma e tatau ona tupu i Ierusalema. O mai i o mai perofeta, o i lea e nonofo ai taitai o le nuu. O i lea e tausi ai ia aoaoga o Tusi Paia. O i lea e nonofo ai Tama Sasao. Ae faaali mai le Atua e faaali ia Maria. Faafefea ona iloa e mativa Maria ma Iosefa? E iloa i le taimi e ave ai le tama lea e faamama. Le taimi ua atoa ai le 8 aso e ave e tome le tama. Aisea? O tagata e maumea e ave le mamoe. O tagata e feoloolo e ave lupe. A o tagata e matua matitiva i lalo o le paramala'i, ia e o lava, e o ma manutagi, tamai lupe. O mea na na ave. Ave osi ai le meaalofa na na ave. Aua le faamamaina le peletonuina o Iesu. E agasala Iesu? Ia, tele le fesili. Leai. O le, e faitau le feagaiga tuai. O le faamamaina ia e pei o atu e pei o Maria. E fesootai la le faamamaina lea ma le talaga o le gafa. A tala le gafa ma augatupulaga e taunuu i le 66 na fai atu oe, i suesuega a lau mai. O le 66 o le numera e leai se agasala e le faamagaloina. E foi le vaega a Iesu. Faafia ona faamagalo. Le 66 la lea. O le faamagaloina o Maria e tusa ai, faamalie le Tulafono a Mose. Atoa mai Iesu. E tapena ai Iesu mo lana galuega i le taimi e atoa ai ona tausaga. Aua mai, e leai se tala i le tuputupuae o Iesu, pau lea. Na ona faapea mai o Luka, ua tupu le tama ua malosi, ua poto ma, aumai i na 12 se tau 30 tausaga o Iesu. Tusa o i la ua tuputupu ae le tama. O lona uiga e leai ni details. Lea ua tapoloka mai le, o lea e tupu le tama. Tupu le malosi o le tino ma le mafaufau ma le agaga. E pei lava o le ata foi lele na ona emo mai lava i le amataga, o la e 12 tausaga. Ae faatoa toe oo mai i le vaega mulimuli, ua 40. Pei o le, o le, o le, o le tala lea. Aua i le vaai a Luka latou pe le taulia tele, e tau na, e mea na fai atu ai, tatou te faitau i vailaiga o tusitusiga. E tusi le tala a Luka, pe a faapea e tatou te talia le manatu o le au atamamai, o le 80 tausaga agai i luga. O lona uiga, e tusi ua leai se malumalu. O le malumalu lea na faatamaia e le 70, e Vespasian. Te le iloa po o le a le faa-Samoa o le, ia o lona atalii na faauma, o Tito, o Titus. Titus, yeah. Pei o ia na lea na faauma le talepega lena o Ierusalema ma le malumalu e oo mai i le taimi lenei. E le, e i ai le taimi na muamua na, na e le faapea na talepea le malumalu a na, na faaleagaina le, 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 le malumalu e Antiochus ona ua soli tulafono o le malumalu. A o le sunuina o le malumalu ma le matua talepeina o le malumalu, mea la lea na fai e Roma i lalo o le atalii o Vespasian, le alii lea o Titus, ia na Kaisara foi o ia. Pei o mea taua na, e tusi la le tala, mataulia lea e tusi i tagata e faapea o tagata o le uluai ekalesia ua i nuu ese, ua i fafo, pei o le mea lea e galue ai Paulo, pei o le mea lea na mulimuli ai Luka ia Paulo, ma faalogologo. Mataulia o Paulo e le i feiloai ma Iesu. O Peteru o le au aposetolo. E tulaga ese foi lea, a o le tele o tusitusiga, na muamua tusi faamaumau, o Paulo. E mulimuli le, ia, e fuafua nai soo. E le o ni tagata e faapea na aooga i aoga i Ierusalema, le mea sa i ai Kamilielu ma le au Farisaio, ma le au, e leai, o le tele lava o latou la ua faifaiva. Na i ai Simona le ao lafoga, lona uiga e feoloolo si ona aoaoga i mea tau fuainumera. O le mea e foai atu ma le mea e tuu i le taga. E faapena foi Sakaio. Leaga na iloa e Sakaio le sese o lana mea la e fai, ma iloa o le a toe faafoi uma tupe. Ae e pei o le tulaga lena. O le tamaoaiga, e leai e manaomia le tamaoaiga. Ae o le mea e te iloa o lea e taua i aoaoga a le Tusi Paia, o le faaaogaina o le tamaoaiga. Faapefea ona faaaoga. Pei foi na le mea lena e faitio ai le tatou atunuu, le atunuu pito sili na fai mai e tele o lo o i ai le tamaoaiga o le lalolagi ae vaai i le leva ona fai lenei tonu pe faapefea ona fesoasoani i tagata. Ia, tatou tatalo ia. Aua o le vaega la i luga e le popole. Vaega e le o gatonu e fai sina mafatia. Aua o tagata la e i ai fale, i ai pisinisi, ia ua taofia uma na mea e pei ona tatou molimauina. Vaega lea i lalo o la lava e te talitonu o la e sologa lelei ona o polokalama a le Malo e pei ona i ai. Ia, e pei o tulaga lena, lenei vaitau, o se vaitau vevesi. Ua sao ai lava le vaitau i le vaai faasaienisi o le winter solstice. Mo tatou i Matu, le pole i Matu. O lona uiga, laitiiti itula o le malamalama e susulu ai le la, ua tele itula tatou te moe ai i le pogisa. Ia, a mai la i le gagana, le gagana faafaatusa po o le metaphor, ia e pei e faapena le tulaga psychologically and spiritually o lo o entrap ai po o ia tatou i tulaga o le reality o le tatou socio economic milieu o le tatou i ai nei. Le fanau la o Iesu lea ua tatou iloa uma, leai se isi a pepese uma mai ia i tagata matutua e oo i tamaiti. Le maua se avanoa i faletalimalo, ae pei o lea ua momono i le isi table. Mafai foi ona tatou faauigaina faauiga masani o le ala maulalo na ui mai ai lo tatou Alii. Le tanoa na faataoto ai ma le ia, pe a fua i lenei vai talu foi o tatou i ai, ia e le gata o le fanau mai e i ai mea e treat ai le pepe, e tipi ai se laulu e tipi ai le puke ma mea uma faapena. E foliga mai o Maria e toatasi lea na galue ioe i le taumafaiga o le fanau mai lea o leai se vai, leai se vai e fufulu ai le pepe. Ia, ou te masalo o ni vai lava sa feinu ai manu na avifo, na avane, aua e tatau, e le gata i lena, lea ua e taua le pute. O lona uiga, ia o le pute Iesu la e tanu i le falemanu i Petelema. Ioe. Ioe. Pe a fesili, pei o tatou i Samoa, o le fesili lena pei fesili na taua i Samoa, e faamatala ai le mea e sau ai ma lona tofi. O le laitiiti lava ita o le upu lava, fea mea e tagu ai lou puke. O lona uiga o le fesili e fai i le tagata fai mai i le nuu. E te sau e suesue mai. So, o lona uiga fesili la ia Iesu, o fea alii na e tagu ai lou puke Iesu? E tagu i le falemanu i Petelema. O le aai o le tupu o Tavita. Ua, e tāua uma mea ia. Ioe. Ioe, tāua aua e mafua ai foi upu, ia o le tofi lava ia feagai ma le nuu o le, o le manuia, e affiliate ma le upu manuia. Ia, o tatou e pei o le tofi e faasino i fanua ma laueleele. Ia. E manaia le aumaiga o le tala a Luka pei e e aumai le i human understanding o le i le i le i le mea la e soifua ai le tagata. Yeah. O le faalavelave o tatou, ua vave le tatou siia o Iesu i le vaanimonimo. Yeah. Vave ana amo le tama tuu tumutumu o falesa. Ae tatou ifo laiti i lalo se i tatou vaavaai tonu lava po o le a le mea lea e tupu. E pei o le manaia lena o le tala lea e faamatala e Luka. Pe a tatou vaavaai totoa i ai. E ogatotonu foi ia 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 Maria pe a pe a suesue i vailaiga o le talaga o le o le gafa a Luka. A, o le a mea e alai ona tau Atamu? Leaga e le i fanau e Atamu le tamaitiiti muamua. Fanau e Eva. Yeah. O i le fetaui ai ia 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 le ia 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 Eva ma, ma le gata ma le tiapolo. Ia, e manatua foi e le teitei lava nofo fanau Eva. Ioe. A lea ua ave ia Eva le, le, le taua o le finauga lea. Ia, ia. O le finauga a Atamu latou o le afu le. A o le finauga lea a Eva ma le gata. Le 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 ma fa mai e e fanau le tama e. Mai aumai le tala a le gafa a Luka pe na avatu e 66 aumai a ave i le Atua ma Atamu. Ia, pe ese tasi na eseesega o le gafa a Mataio. O lona uiga o le e i le mea lea e taua mai e Luka ia tatou. Ia. O le faaolataga mo le lalolagi atoa. Ia. E amata ia Iutaia, ia a mo le lalolagi atoa. Aua e le gata ina amata atu i lalo le gafa a Luka. Ae la kua pasi mai Apelahama ae tauliga i a. Ioe. A o le gafa la a Mataio, pei o lea e faapitoa i tama autu i Ierusalema, i feagaiga a Apelahamo ma, pei o le mea taua lena i le tala lea. A o le tala lea a Luka, leai la, ua, ua tusa ua universal, inclusive, e i ai tagata uma o le lalolagi i le tala a Luka. E, e oo mai ia Iesu mai pe a faitau atili i ai mulimuli ane i le tala, amata ona tou talai, amata i fea? Amata i Ierusalema, o atu i Samaria, ia faasolosolo atu lava i nuu ese. Ae le faapea mai e nonofo ai lava i Ierusalema talai pea i i ma finau ai pea i i, leai. Ua malaga le Atua. E momoli lana faaolataga i le lalolagi atoa. A ua i ai tatou filifilia. A o le filifiliga pei o le filifiliga foi o Paulo ma lona atamai, leai, na ala ona iloa e Paulo nei mea ona e le i tuulafoaiina e le Agaga o le Alii. Ua faitau atili Paulo ua manino ai lava i le mataupu silisili a Paulo. Le talitonuga lea, leaga o le tagata e tulaga ese lona valaauina o le tagata atamai, atamai i le Tulafono, o le Farisaio, o manatu lava ia o mea uma ia na tupu mai ma ia ma ola ae ma ia ma aoga ai ma o mea moni uma lava mea ia. E leai se mea i talaatu o le mea lea. E le, o ai lenei tagata o le a sau e sui mea ia? Manaia, pei o le faaiuga le fuaiupu e 7, pei o i lea e faamatala loloto ai le mea na feagai ma Maria. E oo foi ai i o tatou faatosaga i Samoa i aso ia, e moi lava ae na i ai, tamoe atu e aumai se vai, tamoe atu e, a o le mea lea na finau toatasi i i, na o Maria lava ma le pepe. E le o tele foi se galuega a le alii o Iosefa, i le mea, e pei ia o Maria. Pei o le aka lea vai tatou na le tua Iosefa ma le koko. Ia, o ai na iloa aua, ia, o ai foi e tau fai se galuega a Iosefa. Ia, aua e le faigofie. Lea ua tatou iloa uma lava o le... Ae o le mea e pei ona fai atu i le tala a Luka, o le to lea e le isi to a Iosefa. Ia. Ua manino lava le to lea. A ua sau, o le mea lena e le faigata le tala. O le tala ua filifilia ma aumai e ala i le molimau a Luka ma le finagalo o le Atua. O le tama lea e tulaga ese. Aua o ia igoa o le Mesia ma le Keriso, ia o igoa o gagana. A o le mea lava latou o la e faatatau i le ua filifilia, ua faauiga, o le faaola, e pei ona aumai. O le isi mea lea e fai mai i i, ua fanau, i le fuaiupu lea 7, ua fanau e ia lana tama ulumatua. O i lea e tau mai ai e le na o Iesu se tama a Maria. E ulumatua. A i ai le isi aualiga mulimuli mai o le fanau la na a Iosefa. Ia, na. Fanau foi la na a Iosefa. Mea nuki la na Iosefa. A o le tama muamua lea, e leai la le isi tama a Iosefa. Ia. Pei o i ina, ia, ia. Tasi lena mea manino. Ia, ia, e oo foi le tele o taimi tatou e le faitau i vailai. Alu lava latou le faitau pe la e faitau le komi. Ia na uma loa lea tuu i lalo ma le manatu tatou malamalama i le Tusi Paia. Ia. Ia, e ala ona tau mai o le tama matua. O lona uiga e i ai le tama lona lua ma le tama lona tolu. Atonu e maniteni, na iloa e le kalaluka mulimuli ane. Ina ua o e sue mai Iesu, ua popole ua alu le tama ua tupu ua. Ia, e tasi la lena mea e manino ai, o lona uiga ina ua uma ona fanau Iesu faatoa maua ai le avanoa e momoe lelei ai Maria ma Iosefa. Ia, pe a vaai auiliili i le tulaga o le tagata, aua o le isi mea e faitioina i le history lea a Luka, faitioina le igoa lea e tau mai e Luka o Kurenio, Suria. Aua e sue atu tusitusiga historically. Lea o Korinio faatoa avea ma kovana o Suria i le 6 i le 7 tausaga ua soifua mai le alii. O lona uiga tausaga amuli, po o le Christ era, CE. A o lea fai mai isi, pe afai e fesootai le fanau a Iesu ma Herota le kupu. Lona uiga o se vaimea o le 6 ma se vaimea o le 6 i le 4. Before the Christ era, lona uiga e muamua mai. E pei o igoa faapena, aua o igoa na o lo o faamatala mai e tusitusiga a le au faamaumau o tala faasolopito, e pei ona ta talanoa. E eseese le tusitusiga a Malo. Aisea? Ua sa amata i mo mea o pau o laau foi na le fau, tai pei a, ke masalo tai pei o faiga o tatou siapo. Ia, ia. Le papyrus lea e fai mai e fai, aua e tele ituaiga, e tele ituaiga papyrus e le tasi se sikaili. Alu alu lea ua faaaoga pau o manu. Tele foi pau o manu, ae i ai pau faapitoa e fai mai molimau e faamaumau ai, keep faamaumau ai i vaitusi ma o tusitusiga e faaaoga mo capital letters ma mea pea. Mea la na e faigata ai vagana ua tua o lea i totonu o museums le tele o tusitusiga. Pei foi la le manatu lea na aumai i le vaiaso ua tea e Pesamino, e faapea o le Tusi Paia lea a le Lotu Pape lea ua faaaoga e tatou. E le i faaliu e le Lotu Pape le Tusi Paia a le Lamosa. Ou te le iloa i ai. Aua e pau lava le pese lea ou te iloa e au, o lalo o le talie. Ia. Ia, a faapea na e sao lau tala mai le amataga, ia ma le Vulgate na e, ioe. E leaga o le taimi o le Reformation na o ai nai kau o pre-reformers, kau fai e faaliliu Tusi Paia aua e faasa na pau lea o le gagana. E le faitaua foi i tagata e le aoaoina, e lay people. Le Tusi Paia na o faifeau lava, ua aoga e faitaua le Tusi Paia. Mea na sa i ai. Ia, e i ai tagata na muamua atu ia Martini Lutelu. E i ai foi ia faaliliuga o le Tusi Paia na faataumafai ai le isi au vaega. Ia, ae pei ona fai atu, o tusitusiga ia na faaaoga e le Lama o Sa latou, o tusitusiga mai le Gagana Epelu ma le Gagana Eleni na faaliliu ai le Tusi Paia a Samoa. Lea e tau o tatou i le lau, ou te le iloa po o fea e sau ai le atamai lea fai mai o le Tusi Paia a le Lotu Pope lea ua, ou te le iloa po o fea e sau ai le history. Ou te le iloa, ua ta fiu e faitau. Vagana o se history o la e nana i le faletusi i Roma i le Vatican. Ae i lou vaivai ma lau faitau, ou te le i tau i se mea faapena. E oo lava i le tala faasolopito a Samoa. Aua e muamua le tatou Tusi Paia i nisi lava Tusi Paia i le mea lea ou te iloa. La foi ua i ai le Tusi Paia a le Mamoga, la i ai le Tusi Paia a le Asofitu, la i ai le Tusi Paia a le Lotu Pope. A o le fesili, o ai na muamua? O le fesili lena. Ia, manaia, manaia le ta, la a ta mai le, ta mai le fuaiupu le 8, la a. E se i faatalofa atu po o ai, ua alu lava le ta talanoaga ae. Ia, faatalofa atu i le tamaitai o Hele, o Hele. O Ulugaga. Talofa, ese le loia o le, faafetai lava le lagolago. O Hele ne uma atu le matou lotu i le Aso Sa. Ia ae lafo mai i si tina le matou $100 e fai le matou toonai. Talofa e. Malo tautua, faafetai lava le agalelei a Helen. Ia, talofa a Helen, ia manuia le Kerisimasi pe a tatou le toe feiloai i lenei vaiaso. Ia, o Soli, ia Tiuli Leifi Fatai, se pei ai se mea ua e le fiafia ua seasea e toe oo mai. Ioe, ia, Aua le, aua le tetega gofie lou finagalo, o oe o le tagata ua mauaa le faatuatua. Tai Tiuli, ia, tai le feiloai mai. Tala Peili, ia, talo, le o lo o faatalofa mai ia te oe. Tai lava Tala. Ia, ma le tatou polokalame i lenei afiafi. Talofa Reverend Tanuvasa, ia, ma lau susuga i le IT, Tuilaepa, ia, mo le auaunaga matagofie. Faamalo le faamalosi, ia, ioe, faafetai i le pule faasoa i lau susuga. Faafetai tele Helen, malo, ia, lea foi o lo o faapea mai lona manatu i lalo. Masalo foi ai na ala ona le tusia e fomai o Luka le talaaga o Iesu until 30th, ona o lae e focus Luka i le spiritual life o Jesus pea ma le ava lava. Ia, na o se manatu, faafetai. Ai. E avanoa uma o tatou uma lava e, e pei ona fai atu. Afai o le 80 na faamau ai le tusi, tusa ai ma suesuega a le au atamamai. O lona uiga o la e faavae i luga o tala tuu, tala na faasoa mai. Aua o le mafaufauga o isi tala mai ia Mareko, o isi tala e aumai ia Mataio, o isi tala e aumai i mea ia e tau o source, po o kuele, Q source, po o tala foi ia o la e feaveai solo. O isi tala, o tala lava faapitoa na o Luka. Vaai la i mo mea o sources, mea la ia o sources. Mea ia o lea e aumai ai le tuufaatasiga o le vaaiga a Luka. Mea ke iloa ai le atamai na ave e le Atua i le fomai. I lana ia vaai faapitoa i le faamatalaina o le talalelei ia Iesu. E sau i i ia Mataio ae sau i Luka. E sau lava Luka, sau lava sau i Nasareta. Amata i Nasareta le tala a Luka, ia ke fesili. Leaga fesili tagata. E i ai se mea lelei na tupu i Nasareta, aua e leai ni mea e taua ai Nasareta. Ia o le a se isi mea lea ua fa, o i e sau ai le, o i na tupu ae ai Iesu. E moni fanau Iesu i Petelehema, lona soifua atoa ma lona olaga na tuputupu ae i Nasareta. Luai filifiliga o ana ona soo. Ia, o ai uma e faataamilomilo i le itumalo o Kalilaia e i ai Nasareta. O le Lea ua pei ua agai mai le fuaiupu e 8 e agai i le 14. O le fesootaiga, o le fesootaiga o leoleo mamoe ia ma le fanau mai o Iesu. Tatau ona i ai se afuaga tatau ua mafua ai ona faamatala e Luka, pai mai ai le fanau mai le falepovi o Maria, faapipii atu i ai ma le oo ae le faiga o le tusiga o le tala, pei se picture foi lele ua uma ona tusi ma fua i faalemafa, ia ona tuu loa lea i pepa. E i ai le taua o le leoleo mamoe. Ia. Leaga o le faiva lea sa feagai ma Kavika Kupu. Pe a tau vaai i le isi pito. Ia. E i ai le fesootaiga o le aai o Kavika Petelehema ma le leoleo mamoe. Ia. Pe a talatele i tua le tatou faitau i vailaina. Ma le tagata Iutaia lava. Ma le tagata Iutaia. Lona lua, o le faalagiga lea o le Atua po o Iesu sa fai e le faiga fou a mea lea vagali o o Ioane. O Iesu o le leoleo mamoe lelei. Ia. Si e oo foi lea ia Kavika i le Salamo e 23, e aumai le faamatalaina o le Atua i le vaaiga faaleoleo mamoe. Aumai i le faiva o le leoleo mamoe. Mea la lea e taua ia Luka, le fesootaiga o Nasaleta, Peteleema ma Kavika le tupu e ona le aai, faaigoa ai le aai, ma leoleo mamoe i le vao. O le mea sa fai ai le fai. Fai mea na sue ai Kavika. I le taimi na alu atu ai Samuelu e faauu le, e sue le kava. E sue i le vao, sue i le kava la i le vao, la e leoleo mamoe. Sau lava le agelu, alu i le auleoleo mamoe i le vao. Ai upu e le gata na leoleo mamoe, a o le vao. Ia, uma loa na aumai le faaaliga, omai loa ma le au agelu. Omai loa ma agelu e le iloa pe fia. O lona uiga a tau le au, ia o le matua toatele lava o agelu. E le mafai taulia. Ia, aua tasi la lena mea manaia i le tala lea. Tusa o lea ua muamua i le tagata Eperu. Jews. Leoleo mamoe o tagata o le au. O le faiva lea na amata ai le nuu o le Atua o tagata e feoai i le toafa, feoai ma latou manu, kamela ma, ae pei e ogatotonu lava i le mamoe. Oti ma, pau lava le manu e le faaaogaina e le aualii ia o le puaa. Ma isi manu, foga e faaaoga i latou taumafa. A o le oti, o le mamoe, o le povi. Ua tasi lea mea lea fenumiai i tatou aemaise aua e pei e muamua le au mamoe i le taimi o le fanau mai. E taunuu atu la le au mamoe i tagata o nuu ese. Ua nofo Iesu i le fale. Ia aua foi e le taua e Luka ia matou. Ioe, a o le tala a Mataio. Mataio. Vai le tala a Mataio, e aumai ai i luga. Ia, e. Aumai ai i luga. O le vaaiga na faasaienisi foi. Ia. Faitauina o le mea lea e tau o le winter solstice. Faitauina o le pupula mai o le fetu lea. Omai lava tama ia, e le o taua mai foi pe toafia. Na faapea mai mai sasae. Omai lava, omai lava, omai, omai o i le fale o le tupu. Ia. Leaga o le mea e tatau ona saili ai, o le saili i le tupu po o fea o fanau ai le koe. Le ua folafolaina, ia ua te i Herota i ina. Fuli mai loa Herota fasioti uma lava tamaiti e fua i le mea lea, fua i le taimi lea. Pe a tatou i le tala lea a Mataio, ae le o taua mai foi e Mataio pe toafia ia Makoi. Pau lava le mea lea tatou te iloa e pei e faamamafa meaalofa e tolu e aumai ai tulaga o mea o le tupu ma ae e le o faapea mai na o le toatolu le au makoi. Makoi. Afai foi sau tala e leaga sa faafa. Faafa. Faalima. Ae pei o meaalofa na ua faitauina ai le toatolu makoi. E i ai le uiga o meaalofa. Mo meaalofa la e aumai faa-metaphor la e aumai. E i ai le uiga o meaalofa. Ia, ae le o taua foi po o fea o Sasae omai ai. Pe omai, mea i taua Iraq nei, pe omai mea Afghanistan, pe omai India. Na fai mai o le Far East. E mataulia la le tatou vaevaega o le paneta, ia, Near East, Middle East, Far East. Ia upu nei o po le vaevaeina o le paneta, o le lalolagi. Ia. O le mea foi la lea aua tasi la lea mea sili ona taua, afai o lea na faamatala i na ave muamua e le Atua le message i le aualii ia leoleo mamoe, o Jews, o Jews, o tagata. Yeah. A o lea lava e toatele o tagata Jews e latou te le talitonuina le tala lea. Ah. E pei tasi lena mea, o lea lava e pei o lea e manatu lava le toatele o tagata Iutaia, e le i oo i le taimi e sau ai le latou Mesia. E ke e fesootai le tala pe a faitau atili i le taimi na avatu ai le tama e ave i le malumalu. Ia. Fai tau tinoga a Simeona. Tama lea, pauu ai le toatele. Ia. Ia. Tama lea, o la ua le Mesia lea, la ua e le gata i na, o si tiga foi lea na tau mai ua leva ona nofo i le malumalu. Si e fesootai e tuli mai o i lea na tau mai ai, e leai e le talia uma e tagata. Ia. Lea, a o totonu lava o le malumalu lea e fai ai tautinoga ia. Lea na fai mai lea o si taulaga ia Malimai se o le tama lea, faafetai. Tai ua uu le tama i ou lima, a ou te le i oti. A o le tama lea, e pauu ai Malo ma tutu ai Malo. So e tau mai la i i, e le okomeki le tala lea ona alu sao i totonu o mafaufau o tagata. E tele le galuega o le toe talai atuga o le tala. Ma le toe faaofiga atuga o le tala. Ke, ke manatu, mea na e manaia ai le ulutala a Luka. Ia. Le alii e teu filoe. Lea ua faamaumau tala na faalogo i ai ma suesue i ai, ma avatu. E manaia ona o le uiga o le igoa Teofilo. Ia, o uo a le Atua. Yeah. Lover of God, friends of God. So, o i, o tagata uma la e talia le tala lea, o tagata ia ua alofa i le Atua. Manaia. Pe a tuu le isi vaaiga lautele, le isi theory lea e fai mai isi, which makes sense. Ae make sense foi le manatu o le isi tagata, o le tagata o Teofilo o se tagata atamai i le Malo o Roma i mea tau Tulafono. O ia lea o lea e fai ma, ma, ma loia a Paulo. Ia vai, e leai se mea o tau mai ngā mea o lea e mulimuli i le, i le, fa, i le igoa o Teofilo. O le a le mea ua aumai ai. Ma faitau atili le tala, a. Pe fea mea e fesootai ai le tala, a. Aua e, a alu alu loa motu le tala. Ia. Ia, ua tau sue la le parakalafa sosoo ai le tala. Ia, malo. Ae le o le isi tama a Maria o Ioane, pei o le fetalaiga a Iesu iā Ioane ma Maria. O ai e ona le magatua? O Helen. Ia, o tama ma o Iakopo. E leaga e tasi lava le igoa e faaaoga e tatou, o James ma John, Ioane po o Iakopo foi, na e sao, na e tau mai lava e le Tusi Paia, e le Feagaiga Fou. Aua e toatele e i ai tuafafine o Iesu ma ona uso. O Iakopo lena sa taitaia le Ekalesia i Ierusalema. James. So, o na e sao. Na e sao le finagalo Helen. Ae faitau atili lava i lau Tusi Paia na e fetalai mai lava le Tusi Paia ia oe. O Ioane le isi, ioe. Aua pei o igoa taua ia i tagata Iutaia. Pei o tatou i Samoa. Ka se Ka se kapese ko vai. Manaia. O le pō filemu na whanau a Iesu na leiloa ai e i latou a o Iosefa ma le taupou na iloa lelei na iloa lelei. O le pō filemu na iloa ai le fetu na lagona ai agelu o pepese i. Ia, o le pese lena a le faifeau mai Nofoalii sa outou faafogafoga i ai, ia po o Vaiala foi, aua e le tasi se itu o se tagata, o Falefatu ia, Enari, o lona tuaa sa matai ia Tuala e Nofoalii, ia o Enari le faaiu. O le tagata agavaa i mea tau musika, ia e tele lava ana taleni, ia tasi lea taleni ua lauiloa ai le faifeau, o le pese. O le finagalo lea Helen na e aumaia, o Ioane lena na fetalai i ai Iesu. Ioane na alofagia e Iesu. O le soo, o le soo na alofaina e Iesu. Tusa la ua fai atu Iesu ia Ioane, Ioane, o lou tinā, o lou tinā foi lena. Vaavaai ane le ta tinā ua tuu atu ia te oe. Pe a tuu i upu faafaigofie, e sao lelei ia Helen. Ae le o se tama foi lea biological son ma e leai, o le soo o Iesu. Na o Iakopo lena sa fai foi ma soo nai sa taitaia le Ekalesia i Ierusalema, e faapea o le uso o Iesu. Ia o le tele lava tala e le matua manino lelei vagana ua faitau ma vaavaai i vailaiga o faamaumauga ma uiga o faamaumauga a lea fai evagelia ma lea fai evagelia. E pei ona fai atu, o le folasaga a le Evagelia o Luka latou lea e faamatala mai ai, e le tasi se mea na faitau ai ma suesue i ai na aumai ai tala. Sa matua faitau auiliili i tala ua faalogo i ai. Ia, e le lona uiga atu i le gagana faa-neionapo i le Igilisi, e le tasi se sources a Luka. Na i ai Mataio, e i ai Mareko, atonu foi leaga na muamua tusi le Evagelia a Luka ia Ioane, le Evagelia a Ioane. Ia, ou te iloa e i ai nisi tala sa tauave mai. Ae ese foi la i tala a Luka ia, aua e i ai lava tala na o Luka, le Evagelia a Luka e maua ai. O lona uiga e many sources sa faavae ai le tusiga o le Evagelia a Luka. A o le faamoemoe lava latou e le aveesea. Ia talia e tagata o Iesu o le Alo o le Atua, o le auala lea e mafai ona faaleleia ai le mafutaga a le tagata ma le tagata, faapea ma le mafutaga a le tagata ma le Atua, i le tuliga, lea e avatu o le mataupu silisili o lona uiga o le mea lea e faamamafa i i, o le relationship a le tagata ma, pei o le mea lena e faapuupuu ai e Iesu le golden rule, love God with all your might, with all your strength, what have you, and then love your neighbor as yourself. Uma le Tulafono. It's all about the relationship between a person and the neighbor and between the person and God. So o le relationship. Ia, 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 le tele lava o taimi, ia. Tina na tatou toaaga e o i lotu e, na oso mai le tiapolo, ia, sa ua le isi amata le fusuaga i le faitotoa o le falesa. Ou te manatua lava le upu faa-Samoa foi lea, Sepu, o le faletama i mea lea e aumai e Helen, ina ua fesiligia le fai mai le mea lea na e aumaia, o le tama a le Agaga Paia, ia ma le mea nuti la na Iosefa na maua ia Maria ina ua uma Iesu. Ia ae pei o le ala na ou faaaogaina le upu faletama, ona lea la e lua ituaiga, lona uiga o James, ia po o ai le faa-Samoa, Jacob, ia po o Iakopo, o Iose, ia ma Simona, ma Tiuta. Jose was Joseph. Lona uiga o fanau mea uma ia la ia Iosefa ina ua uma na fanau le agaga i le foi. Ia, ia, ia Iesu. Ioe, ia Iesu. Ae pei e fai mai ai foi ia tuafafine, aua e faitau lava i ai, e le o, e le o matua mamafa i le tusitala vaega ia. Pei o la e mamafa i le tusitala le anofale po o le, po o le, po o le ogatotonu o le faamaumauga o le Evagelia. Ae e sao foi Helen, e tele lava mea ia e iloa e Helen. Le makoi lea e logofa i ai makoi o Atapana. Ia o lea lava e fesekai Atapana i le tele o tala o le Kerisimasi. Ae i ai le talitonuga e i ai ma isi soo, e i ai ma isi makoi, e le na o Atapana e fa faapea e toatele. E le matua conclusive, e le matua faamaonia. E pau o le mea e pei foi o le au makoi, o le au, e pei foi o le au agelu, na o i le leoleo mamoe, o le au, o le au o lona uiga o vaega e toatele. E le o taua mai po o le a le toatele, ae a tau loa le au, ia o lona uiga o le toatele lava o tagata. E le o taulia la pe 100 pe 1000, e le o, o le mea lea e tau mai e toatele agelu na omai e patipatia le fanau mai a Iesu i luga o le mauga i le mea malulu i le vao sa i ai le au agelu, patipatia i le vao. Ia ona o ai lea o le au o le au leoleo mamoe e vaai Iesu. E tasi lea mea taua e ala i le tala lea, lau Susuga Rev, o le filifilia e le Atua o le fanau mai le manava, e pei o tatou uma. Ae pei pei ona ou fai atu, e le faigofie. Aua o tala ia, e faigofie i tagata o laueleele ia na fai le Tusi Paia. E i ai ia, i ai isi tupu ma isi kaisala ma e tu le ata o le tupu i le isi pito, ae tu le ata o Atua i le isi itu o le tupe. E tau mai ai le Atua lea na fesootai ma le tupu lea. So, e pei ona tatou Samoa. E i ai tala e fesootai ai. So, e i ai tala e fesootai ai le divine ma le human. Leaga o isi tatou tala tatou te iloa lava e le fully human tagata. E i ai latou divinity, e i ai latou divine. Ia, e pei la o Nafanua. O Nafanua e divine koe human. A o le faamatalaga o le legend latou, it's unique. E unique ai ia Samoa because it's not only very human, but it also has that unknown power that is divine. Only a divine power can accomplish. Mea ia na fai e Nafanua. No human can do that. You cannot be human and do that kind of stuff. So e faapena le tatou vaavaai i tala, e pei foi o tala i pea, pea ia na o e faasao mai ia kilo mai i le fekau, see, o pea na, they're divine. E i ai latou itu e le human. Leaga e tau e tatou le divinity na o aiku. But aku a faafaigofie le upu aiku e divine, it's a divine being. E le i ai se physical, e le mafai ona faamatalaga physically. Ua e sau e pei appear mai e human, but it's not human. Ae ke mataulia foi le uiga o le igoa o le aitu i le Samoa. E le se, e le o se agaga po o se mea, o le uiga o aga a le tagata. E afua le upu e pei e Le aiku. O le aitu. Io, a e se laku e aitu. I o aga na e kau e tatou o le aitu. A sau foi pe ke savali mai ma e ai ke sau e mafua i le upu e tatou o le sau ai. Ioe, sau ai. So a manino lelei mea ia, ia, e faapena foi la le a. Aua e pei e fesootai lava le human element o tatou legend ma non-human element. Pei foi o lena mea o le aiku, sau ma ai, aua e faapena uiga mo aiku e fiu e ai e le maoga. Na i ai le aiku na e fai mai o le aiku o fia ai, sa. E pei a manino mea ia o le tatou gagana, e faamatala ai la le mea e tau o le aitu. Sa, sa. So, e. Toe o le aitu la, e faamatala i mea o le uiga mataga, le uiga e le talafeagai, E le e le human. faaaloalo, e le human, ioe. Ae i ai foi uiga lelei o le aiku. Na o iku o solomuli ai iku ia kumu. Vai pe le iku lea ua faapea, pe ko fai atu, pei la o gafanua. Ia, ia, ia. E, Human, yes. Ai koe, divine, ioe. yeah. Ai, e lelei le iku, so, e, ia. O hana matautia. E. Faafetai Helen, malo, faafetai le o ia Koko mai Utah, ioe, ia, mai ia tau, ia. Mai ia Ia Tiuli, ia, malo, faafetai ia. Leaga o Tiuli e faalelelei lana lana la faa-Samoa. Te iloa e le o lelei lana, e le o faia le vaaiga a Tiuli e le o lelei lana. Yeah. So, Yeah. O le fea fuaiupu lo kai ai? Ia lea ua toeitiiti lava uma tau. Ah. Lea ua ta i le Ia, le 8 e 14. E. O le fuaiupu e 15. O te foi ua tu mai latou le agelu a le Alii. Oi, ua uma le le mea lena. E le magai ona faafuasei lea ona faatasi mai ma le agelu o au mai le lagi. O ma le agelu. E faigata le soo fuaiupu lea, ia, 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 ma le agelu au mai le lagi. Ae le faapea mai, ma le au agelu mai le lagi. Ia. Faigofie lena, ae fai sina awkward le faigata le faaupuga lea. Ia, lea e manino faa-Peretania e plural, angels. Ua vivii i le Atua au faapea ane, o le viiga i le Atua i mea aupito luga, ma le manuia i le lalolagi, o tagata ua alofagia e ia. E pei la se fasi fuaiupu lena i tua le, na e ku faafesili. O tagata ua alofagia e ia. Ia, koe foi lea le amataga o le introduction a Luka. O e ua alofagia e le Atua, o e alolofa e le Atua. Pe a tuu le upu Teofilo. Ia. Ia. Ua i lagi agelu au, ia. Ae koe ka se kapesi, e isi ka faasalalauga. Ioe, le la soo atu ma ka faasalalauga ia pe a ka news. Ia. Faatalofa atu i le paia ma le loaloa o si o tatou atunuu Samoa, ua mafai foi ona maua mai a tatou faasalalauga i lenei foi vaega o le aso. Faamalo lava le tauatai i tiute ma galuega o feagai ai. Faafeiloai faapitoa i le laulau ma le pulega o le tatou leitio o le siufofoga o le taeao fou. Malo lava le onosai, ia alo maia nisi nei o faaopoopoga o tatou tala mai Samoa. O tatou tala tomua, o le alii o Taualai le iloa 39 tausaga o le soifua, o le isi lenei alii e toafa i ai i latou na taofia e leoleo ona o lo o molia i le taupulepule lea e faaoo le oti i le afioga i le alii Palemia. O le aso la na tulai ai lenei alii o Taualai i luma o le Faamasinoga Maualuga e tolaulauina le faaiuga o suesuega a leoleo i lana mataupu. E 5 la tausaga ua faasala ai nei le susuga a Taualai e nofo sala ai i le falepuipui e tusa ai ma tolaulauga a le afioga i le tamaitai faamasino, le afioga Tafaimalo Leilani Tuala Warren na feagai ma lenei mataupu. E tele taupulepulega ma feuiaiga na aafia ai Taualai i faatonuga mai le susuga ia Talalelei Pauga mai Ausetalia. Na faaalia e Taualai e le i ai sona manatu na te faatinoina lenei faamoemoe, peitai o le naunau lava i le seleni na mafua ai ona ia taupulepule i lenei vaega faatasi ma i latou o lo o aafia i lenei mataupu. O le afioga i le alii Palemia ma le Komesina o Leoleo na faaautu i ai lenei taupulepulega e tagata valeina. I tolaulauga la a le tamaitai faamasino na ia faamamafa ai le ogaoga o lenei soligatulafono. Faaalia e le tamaitai faamasino o uiga faapenei o le taupulepule faaoo le oti i se Palemia o se atunuu temokalasi, o ni gaoioiga foi nei e talepe ai se Malo e faavae i le temokalasi. O le mafuaaga foi lea e le mama i iloiloga a le Faamasinoga lenei mataupu. Faaalia foi e le tamaitai faamasino po o le a lava le lē fiafia o le ua molia i le taitai o le atunuu e tatau lava ona faaaloalogia o ia o le taitai o le atunuu. E lē taliaina foi e le vaai o le Tulafono ni uiga e ono lamatia ai le saogalemu o le taitai o le atunuu. E 5 la tausaga ua falepuipui ai nei Taualai Leiloa ona o lenei moliaga. O nisi o tatou tala lava mai le Faamasinoga, na tulai i luma o le Faamasinoga i le aso ananafi i latou e toatolu na taofia mai i le osofaiga a leoleo i le amataga o le masina nei i le afioaga o Faleatiu ma Satapuala. E silia i le 4,000 laau marijuana na maua mai lea osofaiga a leoleo. O i latou la nei e toafa na tulai i luma o le Faamasinoga i le aso ananafi, o Pua Seupule, Leo Taupau Neemia, Misipele Fuifui Le Vaai. Na molia i latou nei moliaga e lua o le totoina lea o laau faasaina o le marijuana ma le umia ai o le laau faasaina. Na ioeina la e laua e toalua le susuga ia Leo Taupau Neemia ma Misipele Fuifui Le Vaai o laua moliaga o le totoina lea o le laau o le marijuana, ma o le aso 29 o Ianuari o le tausaga fou o le a lauina ai le faaiuga o laua ia e toalua. A o le susuga ia Pua Seulupe ua tolo i le aso 25 o Ianuari o le a toe valaauina ai lana mataupu ona o lo o tetee i luma o le Faamasinoga. O lo o taofia pea la i latou nei i lalo o vaavaaiga a le alii malu o le Malo seia aulia le tausaga fou. O nisi o tala ua toe faaopoopo le isi 4 vaiaso o le vavao o Samoa talu mai le pepesi o le faamai o le coronavirus i le masina o Mati o le amataga o le tausaga nei. O le faaopoopoga la o le i ai o Samoa i lalo o vavao o le Koviti-19, o le a maea lea i le aso 17 o le masina o Ianuari o le tausaga fou. O le fonotaga a le Kapeneta i le aso ananafi na fautuaina ai le Taitaifono ma le Komiti Faafoe o Faalavelave Tutupu Faafuasei e tusa ai ma nei tapu ma vavao. Ua i ai foi nisi o tapu ma vavao ua tau talatalaina, e aofia ai le taimi e tapunia ai supamaketi, o faleaiga, pamu penisini, o fale talavai mai le itula e 6 i le taeao seia tapunia i le 10 i le po. A o isi pisinisi e faatauina ai le pia ma le fale kalapu, o le a tatalaina mai le 6 i le taeao seia oo i le 11 i le po. Ua tatalaina foi le numera faatulagaina o potopotoga lea sa i le 100 sa faatapulaaina ai, ua tuusaunoa nei po ua faasolo atoa ae faamamalu lava le va o le isi i le isi. O le feoaiga foi o va i Aso Sa ua toe tatalaina lea i le 3 i le aoauli ma na o uta lava e faatagaina i le va lea o motu e lua o Savaii ma Upolu. O nei vavao ua faapea ona tatalaina e le Malo o lo o patino lea mo le mamalu lautele i lenei vaitau ua tulata atu i aso fiafia o le Kerisimasi ma le Tausaga Fou. Ua i ai foi le faamoemoe o le a toe asia nei suiga pe a maea mai le amataga o le tausaga fou. O nisi o tatou tala o le taeao o le aso ananafi, na faataunuuina ai se sauniga faapitoa a le Matagaluega o Leoleo e faaiuina ai ana galuega fai o lenei tausaga. Na auai i ai le Afioga i le Minisita o Leoleo ma Falepuipui, le Afioga ia Tialavea Tionisio Hunt. Faapea ai foi ma lana Minisita Lagolago, le Afioga a Lenatai Victor Tanumapua. E le o toe po se lilo i le fita ma le lamatia o le soifua o alii ma tamaitai leoleo i o latou tiute fai i lenei tausaga. O lenei la sauniga na faafoi ai le faafetai i le puipuiga a le Silisili Ese o le Matai Sili i le Lagi, ua aulia i le manuia le faaiuga o tiute fai o lenei tausaga. Na toe talosia ai foi le alo atu o le Matagaluega i puipuiga aua lava le saogalemu le atunuu a o alo atu i aso fiafia o le Kerisimasi ma le Tausaga Fou i le faaiuga o lenei tausaga. Na saunoa le Minisita o le valaauina e avea ma malu o le Malo e le o se galuega faigofie, e tele luitau, o faaosoosoga, o faitioga ma tauemuga i nisi o taimi. Peitai la na saunoa le Afioga i le Minisita o lo o matauina pea le lē faatumutumulima o le faatinoina o galuega fai e le Matagaluega. Na momoli ai foi le faafetai a le Afioga i le Minisita i le Komesina ma le Matagaluega atoa e galuega fai aemaise ai lava o faafitauli sa feagai ai ma le Matagaluega i lenei tausaga. E malōlō uma le atunuu ae galulue pea 7 aso i le 24 itula faasoloatoa o le vaiaso. Fautuaina malosi ai foi la e le Minisita ma le Komesina le paia ma le mamalu lautele o le tatou atunuu e taua le galulue faatasi aua lava le saogalemu lautele a o alo atu Samoa i aso fiafia o le Kerisimasi ma le Tausaga Fou. Aemaise ai lava o i latou e taumafa ava, o le fili lava lea o aso faapenei. Na fesiligia ai foi e le Komesina le au tusitala ma le au faasalalau ona o tala salatua o le a le toe apalai le Afioga i le Alii Komesina i lona avanoa o le Komesina o Leoleo pe a maea lana konekarate i le tausaga fou. Peitai e le i tali le Komesina o Leoleo, ae na ia faaalia e i ai se taimi ona faaalia lea o sona manatu e tusa ai ma lea mataupu. O nisi o tala, o le taeao analeila na tatala aloaia ai se kamupani e teu malu i ai i'a mai vā i'a tetele e sili atu i le 50,000 tane o i'a ma auina atu ai i atunuu i fafo. E silia i le 200 tagata faigaluega o le a galulue ai i lenei kamupani ma ua faaigoaina lenei kamupani o le Tui Pacific. O le uafu i Mataupu o le a faatuina ai lenei pisinisi ma o le a faafaigofie ai ona mataitu e vaafagota tetele ona afea ma teu malu ai a latou i'a mo le auina atu i atunuu i fafo. O le Taitai o le atunuu na saunoa i le saunoaga autu e tatala aloaia ai lenei faamoemoe taua. O le susuga i le Alii Pule o le Kamupani, le Susuga a Tui Vaai, na faafetaia le Malo e tusa ai ma le faamatuuina mai o lea vaega o le uafu e faatuina ai lenei pisinisi. Faaalia foi e le Susuga i le Alii Pule, o le a toatele le mamalu o le atunuu o le a maua ai foi ma avanoa faigaluega i lana pisinisi. O nisi o tala, e 260 nuu taitasi o itumalo eseese o le atunuu na faasafua i ai le $1 miliona i le vaega o le itupa o tamaitai pulenuu. O lea seleni o le a maua lea e nuu taitasi ua maea ona asia latou faatoaga fualaau aina e le Matagaluega o Tina ma Tamaitai, Atinae o Nuu ma Agafesootai. O le sini autu o lenei faamoemoe a le Matagaluega, ia aoga lenei seleni e faaaoga ma fesoasoani malosi ai i le tamaoaiga o le atinae lea o le atunuu e ala i togalaau aiga ma fualaau taumafa mata. Na faapupula e le Afioga i le Minisita o le Matagaluega le taua o lenei atinae ona o lo o aafia le tamaoaiga o le atunuu. Ona o le faamai o le Koviti-19 ua tapunia ai feoaiga faava o Malo, le tele na auina mai ai fualaau aina ma fualaau taumafa mata mai nisi atunuu i fafo o le lalolagi. O le autu la lea o lenei polokalame atinae a le Malo e tua i ai le fofoga taumafa o le paia ma le mamalu o le atunuu lautele. O le a faaiu atu ai foi mo tatou tala, manuia tele le tapuaiga Samoa, faasoifua ia ma ia manuia. And it keeps right on the hurting since you're gone. Ooh, I cried myself. Al Rupio's Tuna Market i totonu o le aai o Long Beach, o loo maua ai o le taumafa Samoa, tale mamoe, supo mamoe, apa palusami, ofu palusami, moa tunu ma siusiu pipi, sapasui, sosesi, povi masima, talo ma fa'i. E faamalieina lou loto pe a e fio atu ma tala atu o aao i le Al Ruper's Junior Market i totonu o le aai o Long Beach i le 5210 Long Beach, California 90805. Telefoni 562 247 1988. Every minute of the day, every hour you're away. Omi omi te tonu lau o luau Vai le pepese nei mai mau Afifi malu o le tama Vai le lau ulu nei matalatala Le lau fai faapito i te tonu Vai i masae pape o se pomu Vela mai loa o le tama se faalaiti Ngā pese ange iso le ngā le oso fia ai le me maua. Talofa e. Ia o le alo manatu i lenei taimi. Ka ke koe manatua ia ia aso foi o ka fai faapusa i Samoa. E moni. I taimi o le ia aemaise lava le tama le ia o le matou aiga e 100 lava popo e fai ai le ulu palusami. Ia o lea ua tatou i nei atunuu. Ia. Ioe, e pau, e ke kau silafia se fale mo i. O lena foi la tau valaau atu ia oe, pe te silafia le fale lea o le Al Ruper Juniors Market, le i luga o Long Beach, ma le 52. E maua uma i mea ia? E maua uma i ina se i te alu atu ua uma ona sound le Al Rupio's Junior Market i totonu o le aai o Long Beach i le 5210 Long Beach Boulevard, Long Beach, California 90805 o lo o maua ai o taga talo Samoa, tago talo Fiti, pusa mamoe, pusa fa'i, taga raisa, ma taga luau. E faamalieina lou finagalo ma lou loto pe a e afio atu ma tala atu aao i le Al Rupio's Junior Market i le aai o Long Beach pe valaau i le telefoni o le 562 247 1988. Al Rupio's Junior Market. Ia, o pese lava na ma viiga o le Kerisimasi, aua lau faafofoga i lenei tauafiafi i lenei tafa o le kelope o lo o tuuina atu ai le tatou faasalalauga i le Ofisa Tutotonu o le Siufofoga o le Taeao Fou i le aai tele o Long Beach. Ma ua tau faaiui foi ma le tatou mataupu. Pei lava ona fai atu i le amataga, e le o se tala faasolopito pei ona masani ai tusitala i na ona po. A o le tala faasolopito o lo o faamalamalama ai e Luka le finagalo o le Atua ma lana faaolataga. O lo o tuufaafeagai e Luka lana faamatalaina o le finagalo o le Atua ma le tala faasolopito e pei ona faamaumauina e le Malo o Roma. Ua leva ona femisaai le uluai Kaisara, Julius Caesar. Ia, e le gata i lea o lona atalii fai. Ia, o lo o i ai foi lona atalii ia Cleopatra, le tupu o Aikupito. Mea lea na fai ai le taua a Anthony ma le atalii fai lea o Kaisara, Anthony. Ma na ua malo ia Mark Anthony ma avea ma Kaisara e sui ai ia Kaisara ia Julius Caesar. Pei sa ave i ai e tagata le o lea o Octavian na malo, a o Anthony na faiaina laua ma Cleopatra. Pei sa ave i ai le faalagiga o ia o le faaola na aumaia le filemu ua leva ona vatau le Malo o Roma. E le gata i lea, e i ai le talitonuga o le atalii fai lea o Kaisara Julius o Octavian. E faapea foi e i ai lona itu Atua. Mea lea na ala ai ona tau e tagata Roma latou ma le Malo o ia o le faaola, o le lalolagi na onapo, e tusa ai ma le manatu o tagata Roma. Le tala faasolopito la lea a Roma, o lea ua tuufaafeagai e Luka i le tala faasolopito a le Atua. E le o se tala faasolopito e aumaia i maota ma laoa o tupu, e leai. O le tala faasolopito o lea o le a aumai i lalo mo tagata uma. E vaai, e aumai i Nasareta, Peteleema, le auleoleo mamoe, le fale o manu, o mea uma ia o pine faamau o lo o tau faamalamalama ai e Luka lana tala i aoaoga faale-Atua i le afio mai o le Atua ma le tapenaga e le Atua o le faaolataga mo tagata. E ese mai ma tapenaga faalelalolagi lea e atagia e tala faasolopito o Roma, pei ona fai atu. E i ai le mea e tau o le Peace of Rome, e maua mai ona o le malosi o Roma, aemaise o Kaisara. Pei la o le tama lea o Octavian na suia ia Julius Caesar. Maualuga le vaai i ai o le Malo ma lona tala faasolopito. Ae le o le ituaiga tala faasolopito lena o lea e faamaumau e Luka. O le tala faasolopito a le Atua i auala ua tapena e le Atua le manuia ma le filemu mo tagata uma. E le amata mai luga ae avatu i lalo. Pei ona ma fai atu i le vaiaso ua tea, ua fuliai. Ua fuliai e le Atua mea e masani ai tagata. O le mea foi lea ua le aumaia Ierusalema e faaaoga tonu i ai le tala, ae ua aumai Nasareta, aumai Peteleema, aumai leoleo mamoe, aumai le fale o manu. Auala maualalalo ia o lea ua tapena ai e le Atua lana tala ma lana faaolataga ma le taunuu mai o lona alo, o le tupu, o le alo o Tavita, o le Mesia, o le Faaola. E le mafai la ona vaai ai tagata i tulaga e masani ai le vaai i tala faasolopito. Pei o le vaai a tagata i ona po o Luka ma vaai i le Malo o Roma ma ona taitai. O lea e malamalama lelei Luka pei ona fai atu. E talepe e le atalii o Kaisala Vespasian, le tama lea o Tito, Titus, ia Ierusalema. E le i tusia le Evagelia a Luka. Lea la ua faapupula e le Atua le mafaufau o le fomai, aua o le tagata atamai. Faatulaga lana tala faasolopito e le faatulagaina pei ona masani ai tala faasolopito, faamaumau e le lalolagi. Ae faamaumau lana tala faasolopito e tusa ai o le faaali mai o le Atua i auala sa le mafaufauina e tagata, auala e le amanaia, lea ua aumai ai le tala. O le eseesega lena. O le eseesega lena o le tupu o Kaisara ma le tupu o le alo o le Atua o Iesu Keriso, fesootai ma le gafa o Tavita. O le eseesega e leai se maota matagofie e nofo ai Iesu, pe na soifua mai ai Iesu. A na i ai se nofoaga latalata i le maualuga lea, o Ierusalema. Peitai ane e le i tupu i Ierusalema le faaali mai o le Atua, na tupu i Nasareta. O le mea lea e taua ai. E taua ai auala ua filifilia e le Atua ma e tatau ona tatou malamalama ai. O le vaitau la lenei ua tatou i ai ma o tatou tagata faatuatua, ia, ua maualuga le tatou faaeaea ia Iesu. Ua tatou faia mea tetele e ave i luga le Mesia a le Atua. Ae a vaavaai totoa i ai pe a tatou mulimuli i le manatu o le Evagelia a Luka, e le faapena. E le faapena. O lona uiga o le vaitau lenei, mo tatou lava i le lalolagi atoa, aemaise matou o nonofo i lenei tafa o le lalolagi. Faataua le tatou faatuatua, o lo o i ai faatasi le Atua mo tatou tagata. O tatou foi o isi Teofilo. O tatou foi o isi tagata faatuatua o lo o molimauina le Mesia lea. Le Mesia lea na faaali ai le agelu ia Maria i Nasareta. E le i, ia, e le i soifua mai lea, e le i se falemai. Lea sa ma faasoa. A tatou talanoa faale-tagata i tulaga masani o le soifua, a tatou fesili po o fea la e tanu ai le pute o Iesu, o la e tanu i le fale o manu i Petelema, ae soifua ae i Nasareta. Vaai e tele le faaletonu. O i le aai o Tavita, ia ae tupu ae Iesu i Nasareta. O le aai e le amanaia. Ua amanaia nei o Iesu i Nasareta, ae le i amanaia. Lea ua tatou fiafia i ai i le tala, aua e lelei le taunuuga o le tala, aua e lelei le Atua e ona le tala. E lelei le Atua na te aumaia tagata i nofoaga faatauvaa, le mea o i ai le tiga, le mafatia, aumai ave i luga, faaeaea e le Atua, faaeaea i Lona alofa ma Lona agalelei, e mama ma magalo ai tagata uma o e talia le talalelei a le Atua. Mea na e manaia ai le ma faaliliuina o le suafa o Teufilo. O tagata uma e alolofa i le Atua, e i oe ma au. Mea na e manaia ai augatupulaga o le faamatalaina e Luka o le soifua mai o Iesu, 66. Mai fuainumera mai o le fuainumera e atoa i ai le manino o agasala, e leai se agasala e le mafai ona faamagaloina. Aisea? A lea ua soifua mai le e magalo uma ai agasala. O le tatou Alii Faaola. Ia aua tatou te naunau e ave le tatou Alii i mea maualuluga e le, leai, e ave tatou e le Atua i mea maualuluga. A o tatou lava ia ma le tatou Alii, tatou te feagai i mea o lo o tatou i ai. O lona uiga, e saili mai lava le tatou Alii i le mea lea tatou te i ai, ma mafuta faatasi ma i tatou. E le faatali se i o tatou o i ni fale taugata ma ni mea taugata ma nofoaga lauiloa tatou te feiloai ai ma le Alii. tatou te feiloai ia ma le Alii i tulaga masani o le soifua ma le ola o lo o tatou i ai. Pau o le mea e pito sili ona taua i lenei vaitau, o le tatou faatuatua ma taofi mau le molimau a Luka mo oe ma au, ua soifua mai le Alo o le Atua i Peteleema, tupu ae i Nasareta, o ia e paū ai Malo ma tutū ai Malo, aua o ia e atoa i ai le ata o le alofa o le Atua mo oe ma i tatou uma. Ia, o se upu lena e faauma ai le tatou polokalame o lenei tauafiafi. Ae ona o le vaitau o le Kerisimasi, ia, faatoa tatou te feiloai i lea vaiaso pe a sopolia lo outou soifua ma le ola. Ia, a ua uma le tatou fiafia i le Kerisimasi, ia manuia le Kerisimasi, aemaise foi le aga atu i le tausaga fou. Ia i ai le manuia ma le filemu o le Mesia na soifua mai i Peteleema, ae tuputupu ae i Nasareta, i lou fatu ma lou faamoemoe ma si ou iloa. Amene. Le popaia nai loa ai le pupula, le pole na na whanau ai Iesu. Sanga sala le lalolagi uma, a ua faaolaina e Iesu. Le faamoemoe lea o le olioli, ua maua ai lo tatou taeao fou. Ifo atu ia, faalogo i agelu, le popaia na whanau mai ai Iesu. Le popaia, le po, le popaia. O le pupula o le faatuatua, e taitaiina ai tatou iā Iesu. Pei ona taitaiina foi le au makoi uma e le fetu. E ifo atu i le tupu o tupu, le aloalii o Iesu. Le popaia le po, le popaia. O mai a ia tatou fealofani e pei o lana na o ao mai. E ua tatala o tatou noataga i lona lava alofa fua mai. Pepese ia ma tatou faafetai, viia le Alii, le Tupu le Matai. Ifo atu ia, falogo i agelu, le popaia na fanau mai ai Iesu. Le popaia le po, le popaia. Ia, e i ai le talitonuga o lea ua agalelei le Atua e taitai mai le tatou polokalame i le faaiuina i le manuia. O lea ua vaai atu i le tatou taimi lea ua 6 minute tea ai le itula e 8, o lona uiga ua 2 itula ma le 22 minute, ia, o faatinoina le tatou polokalame i lenei afiafi. Fai au ma sui o le faifeau lea, fai lou gutu tulou, fai ma fofoga taumolimoli, ia o le susuga i le faifeau, ia po o le Peresetene foi o lenei tautua ma lenei auaunaga, ia e momoli atu le agaga faafetai Samoa, ia aemaise foi i tatou sa mafai ona onosaia, ioe, le tatou polokalame e afua mai lava i le uluai minute seia o tatou paia mai lenei taimi ua tatou taumavae, tatou i ai i siui, ia o le agaga faafetai ona o lo outou agaga lagolago mai, tou te faaaogaina ia sa ma tuualalo, ia a o se faasoa foi faaleagaga, ioe, ia e pei ona tapenaina ai le susuga i le faafeagaiga ia Sepuluana Tanuvasa, ia e faasoa atu meaalofa faale-Atua a o tatou o i ai i le vaitau o le Kerisimasi ma le tausaga fou, ia o le vaitau o le feau o le pepe fou ma le feliuaina o le soifua o le tagata i le lalolagi nei. Ia, e momoli atu le agaga faafetai, ia e avatu foi malu i puega, ia pe a ua le tau ia lou finagalo i sa ma tuualalo i lenei aso. Le atoatoa foi se tautua ma se auaunaga, ia e faamalulu atu. Le tautamalii i lau faafofogaaga se gagana, ia o le lagona lava na tasi lafo ane i fanua le aina, ioe laina ma pala ai i ina, ia so ma faaletonu. Ia, ae o lenei lava itula, ia, e talitonu e toe saumalama, tatou toe feiloai i le lumanai ma taeao, taeao, ia, o le a outou faafogafoga ai foi i le tatou polokalame masani, ioe, o le Ia Outou Manuia, ia, o le a feagai ai ma le tatou Malo mai Samoa, ia, le susuga foi o le sa faifeau, le faifeau Falefatu Enari, ia, ma lana polokalame faatasi ma le susuga i le alii faifeau, fomai, Misi Powena Tagaloa, ia ma faagasolo atu ai le tatou polokalame i le Aso Tofi ma le Aso Faraile, faapea lava ona faaauauina le tautua a lau siufofoga o le taeao fou ina ia mafai lava ona atoatoa sa matou galuega i aai o finagalo, ia e pei ona tautua ai la outou leitio i aso taitasi o le vaiaso. Ae mo le taimi nei, ia, toe foi atu le avanoa i le susuga i le faafeagaiga, tatou te amata, tatou faaiu i le Atua, ia, e pei ona masani ai. Soifua ma ia manuia Samoa. Ia, o lena Samoa ua avatu se agaga o le faamoemoe o lenei tauafiafi, polokalame o le taulogologo e uiga i le saunoaga a Susuga i le Aoao, ia po o le faatonu foi o le alaleo o le meafaigaluega a le Ekalesia o le Siufofoga o le Taeao Fou. Ae o le a tatou faaiu le tatalo, pei foi ona tatou amata i le tatalo i le Atua. Se i o tatou tatalo. Ua maea le taumafaiga vaivai a au auauna e tusa ai o lenei faamoemoe, ia aemaise le lagolagoina ma le aufaatasi mai o le mamalu o lou atunuu o Samoa o e ua mafai ona matou faasoa ma tufitaufao i manatu e ala i musumusuga a lou lava Agaga. Matou te tatalo le Atua ia maua sou viiga, ae tupu olaola ai pea lo matou ola saili atu i lau afio i la le faatuatua. Tatalo e faamama ma faamagalo mea ua matou faaletonu ai e ala i lenei faamoemoe. Tatalo foi ia i ai lou manuia ma lou filemu le lalolagi atoa aemaise lou atunuu o Samoa i le itu ma le itu o le lalolagi. Molioo le soifua ma le ola i le Kerisimasi. Patipatia ai lou agalelei ma lau meaalofa sili mo i matou, e fausia ai lo matou faamoemoe ma lo matou ola faavavau. O lea la matou tatalo, tuuina atu i le suafa manumalo o lou Alo pele o Iesu Keriso ma lo matou Alii Faaola. Amene. Talofa e se kenge o. Goodbye, my feleni, o le a ou tea. Folau le vasa, le alii e pule i Meleke, ne i galo mai Samoa, si uta eleele. Ae manatua mai pea le au pasese. Oh, I'll never will forget you, Samoa, e ne i galo atu. Oh, I'll never will forget you, Samoa, e ne i galo atu. Faafogafoga mai Samoa uma, se i fai atu o lau faatusa, pei o le Susana e sosolo i mauga. Faapea lau pele, oi Samoa.